لكم. لن نوفيكم حقكم لا بالكلمات ولا بالعبارات، فأنتم بناة الوطن وأنتم بناة الأجيال. عيد العمال هي ثمرة نضال وكفاح. ثورتنا ثورة العمال، ثورة الكادحين، ونار الثورة لن تخمد لطالما كان الكادحين هم من يقود هذه الثورة. ثورة روجافا وثورة أربع أجزاء كردستان لا زالت مستمرة، وثورتنا في روجافا هي خير مثال. لذلك الأنظمة الاستبدادية والمتحكمة والاستغلالية، الأنظمة الشوفينية، لا تريد لهذه الطبقة الكادحة ولا تريد لهذه الشعوب العيش الرغيد. Slavên herî mezin jî cara yekem di hundir Kurdistanê de partiyak du şûpa karkiran ew jî bi kolan bi kolan, bi gund bi gund kanî xwe rêxistin kiriba, cara yekem partiyak bi navê karkiran hat damezrandin di sala 1978 da Partiya Karkerê Kurdistan. Em bi navê we wê partiyê silav û hurmet dikin. Ji ber ew jî hetanî vê kêlîkê jî çawa li hember zulm, li hember dadkeriyan, hember pêkhatiyên ke mirova qebîl nakin, ganî xebat û xebata xwe berdewam kirin heta vê dawê. Roja cotar her neçe, roja me ye, roja karker, roja cotar her neçe. Em ji dijmin zû bistînin qad û hesin av û gaz. Em ji dijmin zû bistînin qad û hesin av û gaz. Ne em tenê dünya hemî êdî bibin serfiraz. Ne em tenê dünya hemî êdî bibin serfiraz. Êdî bibin serfiraz. Dînem birçî, gundên me ne, avên me ne, em tazînem birçî. Wan xwînxwaran tevsitandin, em bêkarin, em bêcî. Wan çete.